Energy. It brings hope. It praise. When we start praising the Lord, you can just feel in your body ubone bathi avukile amandla am. Even if izinto zakho aziphendulwanga. When you start praising God, when you start telling God who He is. So we need to teach ourselves to praise and worship in the midst of confusion. So as we're going to praise God, I want to ngoku uzazi into yoba uyabona ndilapha nje ngomzimba. Ndiyacela that you give all the attention to God. Give all your attention to God and tell God who He is. Ngoba uThixo umkhulu kunale nto ikhathazayo. Ithe apha we need to teach ourselves to praise God and worship in the midst of confusion, in the midst of distraction. Let your soul bless the Lord. Let your soul bless the Lord. Psalm 34 verse 1 to 3 uthi, "I will bless the Lord at all times. His praise shall continually be in my mouth. My soul shall make its boast in the Lord. The humble shall hear of it and be glad." Athi verse 3, "Oh, magnify the Lord with me, and let us exalt his name together." Amen. So we are going to stand up and approach God with a heart of thanksgiving, a heart of praise and worship. May we pray that uMoya Oyingcwele asincede we make praise and worship our lifestyle. No matter what, no matter the circumstances, bangcwele. Let's pray for that while you are praising God. Umcele uThixo in your praise and worship. May you help me that praise and worshiping you become my lifestyle. In spite of what is happening, in spite of the circumstances around me, may my heart, may my soul praise your name. Amen. May we praise God. Father, we bless your holy name. We bless your holy name, King of Kings. Thixo wethu namandla, ribosha yamakhanda ribos. Siyema Nkosi, Thixo wethu namandla emva kwemini. And we declare that our souls will bless you at all times. My soul will bless the Lord at all times. His praise shall continually be in my mouth. Thixo wethu namandla, my heart will magnify your holy name. Thixo wethu namandla, Thixo wethu olungileyo. I will say to my soul, "Bless the Lord, O my soul, and forget not, Thixo wethu namandla, his benefit." Thixo wethu olungileyo, for God is holy, for God is wonderful. Thixo wethu namandla, for God is faithful, for God is gracious. Thixo wethu namandla, for God is marvelous. Thixo wethu thandekayo, God is so great. Thixo wethu namandla, we cannot imagine your greatness. Thixo wethu namandla, riboshaya makhasinda ribosi. Rimama khashibobosa yasinda ribosi. Sima njengoDavid ngoMoses, Nkosi. And I will bless the Lord at all times. His praise shall continually be in my mouth. Thixo wethu onamandla, we worship you. Thixo wethu onamandla, at all times. It doesn't matter, Thixo wethu onamandla, the circumstances. It doesn't matter, Thixo wethu onamandla, Nkosi yamazulu, the confusion. Thixo wethu onamandla, in spite of the distraction, I will lift your name on high. Thixo wethu onamandla, Roboboshaya kasinda ribosi. For you are the God of justice, good and upright is he. Thixo wethu onamandla, good and upright is the Lord. Thixo wethu onamandla, God of faithfulness. Thixo wethu onamandla, izwi lakho lithi in our weaknesses, your strength is made perfect. Thixo. Okwethula amandla okokushaya amahasiyana Nkosi. Thixo wethu olungileyo, when we are weak, that is when we are strong. Thixo wethu onamandla ngokokushaya amahasiyana Nkosi. Nkosi, let the weak say, "I am strong," and let the poor say, "I am rich." Thixo wethu onamandla ngokokushaya amahasiyana ngokosaya masi ngoba ilizwi lakho Nkosi litshoyo. Thixo wethu onamandla, izwi lakho linguwe elivuka kubumnyama kubalele. Thixo wethu onamandla, our seven great God. Thixo wethu onamandla, God of all things, a most high God. Thixo wethu olungileyo ngokoshamamasiyakhashikosi sinalikashi ngokosaya sendelebesi. Bless your holy name. Bless your holy name, magnified, O God. Ngokoshaya makasina libosi. Rumanda ngokoshaya kasiyana lebesi. Sinda ngokoshaya masi. We acknowledge your holiness. Wethu namandla, for you are holy. You are holy, you are holy. Lord God Almighty, who was, is, and is to come. You are high and lifted up. Thixo wethu namandla, heavens cannot contain you. Thixo wethu namandla, umhlaba usisitulo senyawo zakho. Thixo wethu namandla, you are so high. Thixo wethu namandla, we cannot get over you. Thixo wethu namandla, you are so wide. Thixo wethu namandla, we cannot get around you. Thixo wethu namandla, you are so low and you cannot get. Thixo wethu namandla, under you. Nkosi yamazulu, you are God alone. Thixo wethu namandla, you are God alone. Thixo wethu othandekayo, we worship you, Jesus. Highest praise. We give you the honor and glory. Thixo wethu othandekayo. Ubosha Masaya Kasinga Nkosi. Ubona Masiya Kashosi. Ubosha Masaya Nkosi. We've come to worship you. Sithemba ubukhulu bakho noba sibe khona. Sithembe wena Nkosi ngoba sikwazi ukuthi wengaka kwakhe. Lezi zinto zisiqalileyo azixakanga wena. Yiloo nto sikule ndawo Nkosi. Asizanga nje Nkosi ukuba Thixo wethu onamandla sibone, kodwa sizisa iinhliziyo zethu, Thixo wethu onamandla, to the most high God. Thixo wethu othandekayo, sizise Nkosi amaxhala ethu to our God who cares. Thixo wethu onamandla, to our God who sees. Thixo wethu onamandla, to our God that has promised not to leave us and not to forsake us. Thixo wethu onamandla, to our God. Thixo wethu onamandla olanda futhi emkhondweni wethu. Thixo wethu othandekayo, kulo Thixo wethu, Thixo wethu onamandla oyivayo imithandazo yethu. Thixo wami onamandla, kulo Thixo Nkosi, Thixo wethu onamandla usipha, Thixo wethu othandekayo, uxolo. Thixo wethu onamandla phakathi kwengxokolo egameni lenkosi nguYesu, kulo Thixo wethu ufaka ithemba. Thixo wethu onamandla, sesiphelelwe lithemba, Thixo wethu onamandla, yiloo nto sikule ndawo Nkosi. Thixo wethu othandekayo, sithemba amandla akho. Thixo wethu onamandla, sithemba ukwenza kwakho. Thixo wethu othandekayo, kusiphakamelayo thina day by day. Thixo wethu onamandla, yiloo nto Nkosi sizincamile, Thixo wethu othandekayo, to come, Thixo wethu onamandla, in your house of prayer. Thixo wethu othandekayo, ngoba siyazi ukuba unguThixo neempendulo zethu. Thixo wethu onamandla, Nkosi yamazulu, siyabulela Nkosi emva kwemini, Thixo wethu othandekayo, ngoba ukhona kule ndawo. Thixo wethu othandekayo, inhliziyo zethu ziphakamisa igama lakho. Thixo wethu onamandla, inhliziyo zethu zithi ulungile. Thixo wethu onamandla, zithi awunakufaniswa namntu. Thixo wethu othandekayo, Nkosi yamazulu, lithemba lozulu. Thixo wethu othandekayo, ithemba elingadanisiyo, Thixo wethu onamandla, ithemba elinguYehova wemikhosi, Thixo wethu othandekayo, lithemba lethu lodwa elinguwe. Sinalo elinye ithemba, Nkosi? Siphelelisile kuwe, Thixo wethu onamandla. Sinayo enye indawo esinokuya kuyo, Thixo wethu onamandla? Nguwe indawo yethu yokuza, Thixo wethu othandekayo. Oh Holy Spirit, sincede, Nkosi. Athi singakhalazi, singakhalali, ngoba sinoThixo, nguwe Thixo wethu onamandla. We worship you, we adore you, Moya Oyingcwele. Sithaba, Nkosi, ngena kuthi sonke, zibambe inhliziyo zethu. May you please speak into our hearts, Thixo wethu onamandla, Nkosi yamazulu. Sithethe imvuselelo yakho, Nkosi, within us, in the name of Jesus Christ of Nazareth. Faka amandla akho, Nkosi, within us, ngoba unguThixo namandla onke and sithemba amandla akho wedwa, Thixo wethu onamandla. Sinalinye ithemba ngaphandle kwethemba elinguwe? We pray that you arise, O Jehovah, arise and let your enemies be scattered. May we experience your presence this evening, Thixo wethu namandla. May we not go out, Thixo wethu othandekayo, singahlangananga nawe. Egameni leNkosi Yesu, sima njengoJacob, Thixo wethu namandla, yena wathi, "Nkosi, andizukuyeka," Thixo wethu namandla, in his position of confusion and his position of fear, Thixo wethu namandla, wathi akazukuyeka, Nkosi, ungamsikelelelanga. That is us this evening, oh God, Thixo wam onamandla, that will not let you go, Thixo wethu namandla, ungasisikelelanga. Thixo wethu uthandekayo, iintliziyo zethu zikuwe, Thixo wethu namandla. This evening iintliziyo zethu zikwithemba elinguwe, Thixo wethu namandla. Izwi lakho lithi abathembela kuwe, Thixo wethu namandla, basoze badaniswe. Egameni leNkosi uYesu, lithi abo balinda kuwe, Thixo wethu namandla, bethembile, they shall mount up with wings as eagles, Thixo wethu namandla, and they shall run and not grow weary, and they shall walk and not faint. It is our heart this evening that we may not faint. It is our heart this evening, Thixo wethu namandla, that we may not get weary. Thixo wethu thandekayo, we praise you so that we may receive strength, Thixo wethu namandla. We worship you so that we may gain, Thixo wethu thandekayo, strength and hope, in the name of Jesus Christ of Nazareth. Be glorified, O God. Be magnified, O King of Kings. Thixo wethu namandla. Robobo-shamakasiyandaribosi, samakashibobos. We have come to you. We have come in your presence, Thixo wethu thandekayo. Bokushaya mamasi yakashenderebesi. Thixo wethu thandekayo, may you manifest your power egameni leNkosi nguYesu. Robobo-shakasindaribosi, ramamakashibobosaya. May your word be fulfilled in our presence. Egameni leNkosi uYesu. We surrender our hearts to you, Thixo wethu namandla. Our souls cries for you. They are so empty, Thixo wethu namandla, to receive from you. Egameni leNkosi uYesu. Thatha indawo yakho ke, Thixo wethu. Nazi inhliziyo zethu, nanku umzimba wethu oyitempile yakho, Thixo wethu namandla engcwele. Take over this body, O Holy Spirit, in the name of Jesus Christ of Nazareth. Let your power be manifested within us, in the name of Jesus. Roboshama masia kashibos. Rebekeshia mandasia ribos. We need more of you. We need you. We need you, Holy Spirit. In the name of Jesus, we bless you. Amen. You are the Most High. You are the Most High. Ngegama leNkosi yami Yesu Kristu. Amen. Sisebusweni, siphambi kobuso bukaThixo as we speak. And our posture is very important. It is very important. Yazi bendicinga into ye-posture that sometimes we just sijule amazwi idle, ubona eza idle words kuthiwe sizawujajwa ngazo. Uthi xa uthandaza uthi it doesn't matter man, uThixo uyandiva noba ndingalala ngecala. Ubona ezaa nto uba ulele ngecala. And uThixo has his own standards. If uthi you must not conform to the standard of the world, surely he has his own standard. And the way esiya kuye kuThixo ibalulekile. It does matter, bangcwele. It does matter the way we see. Kubone abantu xa besiza before xa kungena inkosi, abantu abanye bekhona iimbongi, abanye baqhwaba izandla, abanye bagobe. Yile nto yenziwayo ke even with i-false prophets ezibenzisa ngenkani ke ngoku abantu bakaThixo, because abayenzi le nto kuThixo. And abantu baThixo, they tend ke ngoku to give i-prophets that praise that they're supposed to give it to God, because you don't want to do that to God. And we take for granted of the grace that God has given us. Sithi singabe grace. Yes, singabe grace. But uThixo deserve better. He deserves izinto that are so, izinto ezintle. Udeserve the honor that is above those that are given to abantu abazinikwayo, to the kings and presidents. Iworse ke eye false prophets. It's even worse. Ndake ndaya kwenye indawo, ndiyabona. Samiswa ngenyawo phaa, saqhwabela abanye abefundisi abangenayo. Phofu singenile, sayohlaliswa phantsi. Sathi sandawuhlala, babe sebeme phaa emnyango. Yesithe nqa abantu bephakama, baphakama abantu, kwaqhwatywa izandla. I couldn't understand it. Why can't we do that to God? If we are able to do that kubantu abafana nawe abanenyama, why can't we do that to God? Because our posture is very important, bangcwele. We are going to do a prayer of namhlanje siyaguquka, because we cannot go to God siyokucela singakhange simnqule uThixo and then sicele uxolo. So ngoku sizawuya kuThixo, sitsho kuThixo into yoba hayi, iBhayibhile ke ithi singaboni sona, not singaboni, ithi sona ngokucinga, ngokwenza nangokuthetha. So we will do that now. Ndicela sifunde kuMatthew chapter 15 verse 8 and 9. Yho, andiboni tu, yazi kancane iyancedisa. I like it. Okay, verse 8. Chapter i-heading yayo lale chapter 15, Matthew chapter 15, uthi defilement comes from within. So ukungcola oku kusuka ngaphakathi. Itsho ngesiXhosa le xa uyile nto, xa si-interpret i-defilement le nto ithi iBhayibhile, out of the abundance of the heart the mouth speak. Sometimes athi umntu uyajoka abedlulisile imessage. So ukhukhuma intliziyo yakho, akho joke. So ihambelana nalaa nto endigqibe ithetha into yoba the idle words, you are going to judge by the idle words. Ungathi bendijoka, you have said it. Uthi uchapter 15 verse 8. Okay, masiqale phaa ku-verse 7. Hypocrites. Yho. Way. Way, way, way. Hypocrites, Isaiah prophesied correctly about you when he said, "These people honor me with their lips, but their heart is far from me. They worship me in vain, teaching as doctrines human commands." Amen. So siza apho kuloo nto into yoba singabi ngabantu that abanqula uThixo with our mouth, but iintliziyo zethu zingamnquli uThixo. Umzekelo, into yoba sivele size apha just to tick the box. Siyazisokolisa and andazi how do you say it, we are not coming here to tick the box.